Alléluia. Mi don do jiko yewe mi ton. A holu gbẹ̀rùn to. Me si alo mi te. Me we azen gbe ton le na mi. Mi don do gba onija lebo yi opeto alo mi ton me. Osofa praise TV pon to le mi. Mi don do mi. Jesu na do jijo ton hia mi mepo. Mi wa to egbe si azangbe na do ze ohota hetin to salome. Do nu kona do poro mi ton le do gbe mi ton me. So le gbẹ̀tọ́ nonyi ma hokun kavi ma yiro nu do nu so jiho yewe o de mo wa ide bo e mo yun we yin ohogo seroton so le gbẹ̀tọ́ gona fo dona nu gboro ma yiro nu do nu jiho yewe mi ton e mo yi de bo enu wa ide we mo yun un popo e jiho yero yun me do hia mi hota o se he ton teni kare de mi mo hota lodo nkan to le zi owe awe do nkan na mi owe titan o ile he mi ton owe awe to we owe hebulu ton me wona to Christ Jesu me e mi zi owe titan lo mi na mo lodo so le ovi Israel ton le ye tin to zungbo me we na ye ton son alo falo ton me son kan mo gbenu jiwo ye lo su papa we ya lo hu no bodo ogun ye son alo kan mo gbenu ton me son alo falo ton me bon me dide ton mo se dale jo nyo so ha ye ton we na ye ton son otolo me ṣùgbọ́n àwòrán náà ìwà jẹ fílẹ̀ náà jẹ bọ̀ jiwo ye juro na ze o sen do nu kan na ye bo yiro devie ton mo se do so loji we nu na jo to mo se poto hodo o vi Israel ton le ye modo wiwa mo se ton ko de bo ye mo alon bodo ni basi fo dunle na ye bo ye won jijiwo yo go bo ma so ho jiwo yo pon bo ye wule awo na do basi oyin kikonde na do ato sinsen na do adele ayina na do adu wetu ede eni lo jo to fin ton ji e mo ran ṣùgbọ́n e dona mo se do akota ile yin kosin to bo ye ton son ale nu mi ton me ye ton son eyin oku kan mi ton ji bo ato yewe defo se ni gbo mi ni gbidi ye se bo mi na de okun defo son wo mo se me ṣùgbọ́n joy si ohodi do eton me mo se wa veve na ma ogberan bodo ni do mo okun eyin do e ka joye do e na yan do akota me e ton son le fie na ye kan mo gberun te bo ton son le ye na to di do ohodo wo je ego poro do mule division ato eton godo minimum tendo e huye to zungbo me wo zo mi abe ye son alo falo ton me son ayi gba isi bi tonji do jiwe ni jale ojo nyana do na ovi Israel ton le nungbo e ji ho yewe mi ton ese ho e devie ton mo se doni bere yan emi na jo edo amon lo ni do na ovi Israel ton le dodo mo me pe de manyo semiton bo gbase bo yiro yewe defo do emi le sin teme mene yema no gbe yira mo ku no emi ze bodo ho talo go do yara mo nde mo timbro juai do joy bo je mo no nyu nde ma tim bo ron wai bo okuno je mo no modona npopo we je to mi modona ndi ato ibai to nuglo to home to abome abia no basi to zanto me kavia no ino alio klanji do no basi kavia ino gbe pipi de me kavi ye choke oron basi to aboto me no vi gboma do na to egbe do mo jiwe mo dona mo nle po eje mo dona bo no so sien to emelo we ndo do mo de mana timbron wai bo je mana gon hoso to ma gon ma cambio son gbeto si o ezumbo emi ze we wen la gbe Matthieu ton ta eton awo afo eton gban ewe ko to Matthieu 10 verset 29 ero be meyin bleno do po e no sayan kwele ṣùgbọ́n to poko me onunde ma timbo jiwo yewe manyue memo dade to tana gbeto ki onyo hiya popo ton nde pepe de mi to bai to nunglo to gbangba okuno nyue bo je na cambio mi to jere to me janwe e ma te do no do church me ka vi uyin yewe no ka vi yinde ndi anon bible lo ma sogo to jo na cambio yan donc emize owe titan lo e do ya mi lo mo ti o yewe bon wan yin ton dali o na o vi lo le
yemo yi fi na mi de yemo jai yemo te yi nu kon na mi de ma te ba ko go ya we cho ba do ton so le jo gbe ton ji ṣùgbọ́n to koko me we do mo cho ganjo so na yin duru ron jamana sin jikun na yi bo ron du ye ka o ton so le ton ji bo dena ye we devo cho ba je e ma pon to le na utu bo tenu du ye donc do ya ro to egbe me yan zeto me yan kan boron ku me vi ka vi bonon sa me ka vi bo yin bo ato da ho enye de damro je na fun eja be na je mo gwa o poto pagbe to me e do na yen tan e do yen na to hiho mi yen na so to pipo mi do gbe mo yen na to jijo ho ba sina mi ṣùgbọ́n mi lo ton e do mi se to na mi na gan yin ma se to nu lo e de ni eja ni a ku yan ko so mo nu yen to leno dodo je mo jo yin na to na me nu gbo bi e do mi pon ho gbe ne ho ta o se lo ton ho ta da ho gbo e bẹ́ẹ̀ mi pọ́n náà bọ̀ jọ́ iná báyìí bọ̀ àwọn báyìí lọ́bọ̀ lọ́nà àtọ̀ yà ẹ̀ náà wò yẹn o ẹ̀mi ṣe division wa tọ́ ẹ̀ tán mẹ̀yìn àyíká ló wéwé dekun náà àhọ́lù David dọ̀rọ̀ mọ́ yẹ mọ àhọ́lù David tẹ̀rí àyíká jíwó yẹ̀wé tán zinzan àhọ́lù David tán zinzan tán lọ́sọ̀gbẹ́ ha àyíká jẹ́ ọ̀gbẹ́rún tán bọ̀ ihun tó ń tán sọ̀mọ́ jọ́ ìwọ̀n tán mẹ̀mí ká pọ̀ wẹ̀ hó wẹ̀ náà èyí àṣírí tán tó aholu duwe tome mi mo le jo ba iro e mere bo si asi bo humero deji bo ya si lo bo lo ha yon lo do mo ho jo mo lo han jo yin wa na e do na ta han do ni do ne do mo e ba nu le ye se gbon lo dale bo do ni e be da wo su ta we na me wa nu mo nkan ton do na ta lo le ro aholu le tin to le me bo e do le gbo susu bo wa mo lo po ka tin to akpa eton to nu kon eton bo edo le ngboro po bo le ngboro jiwe eno zi ai ha eton to bo eno mlan pe po to ho eton me mo jo le ngboro ni dambu bo jona ka wa na me do le ngbo susu lo bo me do le ngbo susu lo wa do na me de me eton do me do le ngboro po don lo ni ze le ngboro bo hu le ngboro na jono emi leton na ete to do hu no gan me lo utu me lo ma gan egbe me gan mo gbe na ete to a holu eyin ṣùgbọ́n àyè wúlò lẹ́gbọ́ mẹ́lò pọ̀ tán lẹ́gbọ́ náà tán bó ṣe bò hù náà jóná wọ̀ tán ẹ̀yìn àhọ́lù dà ọ́ lọ. àhọ́lù David ní dọ̀ náà ẹ̀ yẹn náà báyìí náà mẹ̀mọ́ nǹkan náà mẹ̀mọ́ nǹkan tó ń jẹ́ náà kú ẹ̀ bí bọ̀ ẹ̀ máa pé yẹn náà sọ́fọ́ gọ̀ lẹ́gbọ́ dèézé jùlọ ranambide yẹn náà gọ̀jú náà wà mọ́ lọ. ẹ̀ dàwẹ̀ náà rí bọ̀ yàrá àhọ́lù ìyẹ́wẹ́ báyìí mọ́ bí ẹ̀ nàmí báyìí mọ́ ló ẹ̀ tí ń tó àsì tó ilẹ̀ ó lọ́ àsì ìjíròrò àsì gàn dà ṣùgbọ́n nyɔnu tɔn nyɔnu ɖo kponɔ tɔn yɛ wena do dzro agbasa tɔn awa yi bi ɔtɔ nyɔnu ɖo kpo me do nyɔnu ɖo kpo si bo yi nyɔnu ene lɔ bo zan ziza hɛ na do de sɔn gbedzi bo ema pe yɛsɔbɔ ʋu aso etɔn ga wɛ ewa tun tin to ayi ha gbigba otu gbigba nomi ba yi nyana do mi ba yi filɛ dze kuro bo lɛ afi te bo de awu ahɔlu tɔn bo ze o dɛvɔ si awu do bo bio we soke funa we edo so 51 de million hia ayi teni ṣùgbọ́n we ne be nu mo nkoton jo epon ran ma bo e ho de vive bo bio jona yin do bo bio ṣùgbọ́n de jo tre do mo bon eyan mi o se o de tan ye so Donatan ran mi ko se o de tan ṣùgbọ́n awozuro ena sujan mo e gen hoton jo egbe tan jọ̀rọ̀ náà wọ báyìí tó nungulọ ṣùgbọ́n ìná báyìí ha wọ tó gbangba nyɔnu de wọ ṣe bó báyìí bó do ha tó nungulọ lọ wọ tó lọ ìná báyìí tó gbangba ẹ bẹ rẹ mọ jọ ma jọ ní tó bọ lọ́nà yìí ma hó pọ́n o. de wáyà lọ jọ títan yọ̀ ń lọ sí òvi de ehu náà jọ òvi lọ bó a sì wọ̀ sótàn de tí tó de lẹ̀ yé do ha tó gbangba tó mẹ́rẹ̀ sí ní kúmẹ̀ ó àhọ́lù dàó tó gbẹ̀wé nu ẹ̀ tán. eto hiare do mo again o me da ho ewu gan mele poto e gba yin ya je o senhu je egbe no to me era le nu e jan we jo mo na jo edo wo so do mere wa yin do lo me yin ka lo ma yi magia we e ko du don ta etan gbanu kun na fa chiroko era okun to juju wa je bo to akwa do mo okun lo e gona akondo na nu ko lo susu no to dagbe wan me to le blanu me bo so no wula una do fa ho me amon lo e mana dike me nyina kan yi magia nyina ndo de ba ya te bi aka nyu ro mo je ja ho su igbe
Jona ya hosu jama. Jona ya hosu jama. So le adohu no so Jona ya hosu to dewe jama. Ngo mi abi o we awe to lo me we awe to do hia yi se he meeting do na te otu. We na gbeto to dagbe gba yi to ayi gbaji. Nyen do ahona nyina gba to dagbe ba yi. Jona se de do kule, de kule na Abraham do. To ya we to lo me. E do mo Jona mo mere soe na do kule na Abraham gba ṣùgbọ́n eze de titi dokure na Abraham na ete otu de do Abraham ni zoni to nu ko mi to bo yin pipe Abraham se tonu bo zoni to nu ko jo egbe to bo yin pipe jo wa no mo e do dido na mi na doni e do viwe e mi na so nega wo so mi na mo do we na we ho Sara ton wa tin bo e ma so mo ho bo jivi e wa to no len mo kaka je we ne ai ha ton wa do be mina kam no mo keka do ibo nu be prile e be pri gege bo jo do na e be yin nu gege no be mo na no bo merevo na adugo etan ya wo so gbo kan ha do na Abraham to lo ni bi o khomendo aga eji eyin bonu etan na e moro tori do ko vo donc e do ya do mo fi tori do mi ton voter jo etan so po to nu kan yi na jo etan mo fo jo o madokpo do e yiro edo donc we na Abraham do bay mo boy so jivi to bonu si home je do mo o vile man yo kwe vigba ṣùgbọ́n Sara si eto na jivi sunde ne dodo e na jivi ne janwe na je ko don lo e na so gbe janwe ma na te otu en je do na do mo si so to ali o se jibo yin pipe efo en je do mo se fini de po en de ye na yan le azan gbon bo na yin pipe to je gbon si ali oji na te otu nle po e je to mi mo camera je to si en won nu yinu je na ya eno yi kaka bro ibio eno yi o se srome no to jijo to ai gba sian we to glo jo do mi mo de to jijo to ku zan me e to mi mo de anu atin la me ka vi atin ho me ka vi azevaji ka vi zivu gongon si cheche jo to popo mo ene utu e so mo e dodo mo yen do mi jiro bo se tonu mi na lo lagbe ṣùgbọ́n en do mo mi gbe o so se ate ha o ho jo gberan ton ha o simple jo gberan ton e na be e na don higbon me logo e na huwe yen ma donc mais on a to Jésus Christ mais maintenant c'est oho awelole bona be pri do po bona nunu eto me we ndo mise o ya jibo yawe ton ke do ya gbeto we ndo mo titan popo ton ndo an se jo ropo ama inde vodogo an se jo ropo ama inde vodogo yen ndo mo asen jo ropo bo yin pipe to aluwe tonji amoro era wa nu pipe hawe nya ka to jo sento alio gada me boano ato mimio pere bonaso hunzo pere bonaso ato fifa pere bonaso ato miao pere jo do ite emi na suru ejagbonu mi na dewe son meleme oso mi na mo jo do pana Eli de no basi avo santolo jo do pana do mo wen do eto na zoni tonu komiton bo ye na so ngbeto dagbe bo mi na so na yo khia yewe no ton kakado yi we na ye won lo se mo bo ma goko na vie ton le bo ma ze o vie ton le do simple jo gbe no ton ji bo vile wa to nu e jiro ye le bayi bo nu e do na do sans vote jo sinu kan ye no ze bono duro de jiro ye do bo nyonu meton le wa church me ye no to avotu son e go bono to nu ma nyon le bayi bo avosi san lo we ti da lo le ko agbon jo chai lo elibo le mo na yen ko do nu gbodo ye po foto epo na zoni bi jolo to nu kan se ṣùgbọ́n to egbe ni tin dendomi na te otu me gbogbo na mi lewe yin na gbogbo na me dibusi o senfiche ali o sele wo yin suna dibusi mo we te dobe bo do mo e na so ajo bo yin jo do na o fito le ma seto na mi utu lo o menyo hono de mana tin to hwendo lo me do te otu itafu jo me mo tafu igbon gangba ama tafu jo ne nya tafu jo ama no gbe donc edo ya do mo mi ni fonson ali onyina kan mi ton leji to egbe so wa prise tv konto le mi ni ton son ali onyina kan leji bo mi na go yi jiwe ya edo te bo na nyoro mo e mo nu popo o han we ya o ya we ya mamodu we ya mamotion we ya avo funfun we ya kavi to kla jije to kavi me to kla do kavi ma gbo opo poro to kla je to mo na nde kavi ovi mamo jiwe ya kavi hia wensi alopade ton kavi hia azon mamo ton kavi hia nukun dagbe matindo ton me wona to Jesu me nyuen do mo
mais datolo tin et to nu popo mo e no mo nu le po patapata nde ma tin ba mo no mo mu e ka to dindin to asi o endo mo bio nya bio amo yi e te pon gbeto ni bio e no me lo tin pipe to ale ton ji e te pon ra ni bio nya bio amo yi le bla no yen ji go ye we bo so yin dagbe no bo nde ma so tin bo glomi e do nyo so ha kan li tin to nu ka me le ton bo so yon so ha o kokun o se do de to gbelo blebu me e do mi jire to nu jire game bo mi nyo numero to mi nyo so ha na mi de yin donc mere na nu do vise to na ko kande gbeto ewu gan 600,000 won e mi na hia to we le me we do hia mi do mo ewu gan 600,000 mene e na nu do ye kaka na ko kande bo nu do ye lo po no ton ye le po fi po asi po na du lo na o ko we na glo ji we la we na glo ma wo e me gan glo ne me na nu do gbeto so ha na mbide ye ma hia nyonu ye ma so hia yo pole e na nu do be so ko do yi e na nu do ye bo lo ye ni zoni to ale mi don bo pipe bo ye ton lo po de na ye po do fi po asi to epo lo abi ye po do no vi to ele po ka vi wendo to lo ton we na glo ya don ma gan glo nya yin re ma glo bo no alojibo mi no gbeji ni enbo na wo lo e do pa lo e me gan gan ma de pa eton e na de pa eton ja na nde ma tin mo glo mo nde ma so tin bono bo e na pen to ai gbaji amolo endo mere sinzoni to pipe to ale ton ji melo na do le blan hia melo na do dagbe man hia e mi na pon ran o vise to le ton de yi kan mo gbenu bo to so kan mo gbenu bo waje yi e do na e do mo se ni do na o vie to vise to le do ye ni zoni po pipe to nu ko mi don ye ma zoni pipe to nu ko mi don mi de so ma pipe ha egba mo ye ma na ha egba pagbe ton loji ye me na mi wa yi to me gbeto ancien gbeto ho le mi awe Caleb podo Joshua po Josué po yo me awede wa ton tare ni même mo se lo so papa e mo ponu ngbo ṣùgbọ́n ma jeji e te otu egbe ho me to ale oji donc e mere so a hia ran ngbo no jo na ba ngbo ton he amo mi ni nyo na mo ayi gbaji fi e ta ri ye ju wa gbon fi we je we fi mi je lo ma oyin fi no ten da horo e poto ote wo in paradise wo in o pe je egberun ton gbe mo mere pepe des zinzan pipe to joy sinu kan mene na bi ono ten lo me mene pipe des zinzan to alo ma otonji le dona Abraham do dodomo zinzan to nu kan se bo yin pipe yen suna do wa nu pipe to hawe hiye mana fulugba ṣùgbọ́n yin pipe to nu kan se evo Jesu ni gwa na mi Jesu ni ze o ko ton do ai ha mi ton me wa lo me mi na no zinzan ni mi na zimra no pipe lo bo ena do wa nu pipe to ha mi lo je ni na wa lo do polo ko mi ton le na hiye ton ni tin to mi me pogo Jésus Christ Alléluia. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Oshofa Prise TV. Tout pour la gloire de l'Éternel, Dieu de Shofa.